بسم الله الرحمن الرحيم. Зударшна хьокъехь, зударшна болх хьокъехь аьлча, шарӀанехь, вай шарӀа долуша, дозанаш лардеш долуша, зудчун хьакъ лардеш долуш хилча, зудчунна муьлхха а болх бан йиш йолуш бу, шарӀано гӀиттина долу дозанаш цо лардичхьана. Ша аслунгахь. Тахана, масалан, цхьадолу белхаш ду, зударша бен дан йиш йоцуш. Я зударий ца хилча йиш йоцуш. Я зударий белхаш долуш хӀуманаш ду-кх, масалан. Хуьлийла и хӀума тегар, масалан. Хуьлийла иза больнича. ХӀунда аьлча тахана зударий бу, зударий лоьраш ма беза, зударий хилча. Я, масалан, зударий бу, зударшна хьоьхуш зударий хила ма беза, масалан. ТӀаккха бераш ду, берашна хьоьхуш зударий хила ма беза, масалан. ТӀаккха даже хӀинца, масалан, тахана масал вай хьовсича, масалш долуш ма дуй вайн тахана цхьадолу хӀуманаш, дуккха а хӀуманаш ларош ма дуй, масалан, Сауди пачхьалкхехь, масалан, боху вай. ТӀаккха тахана цаьрша даже муьлхха организаци ю, цига чу вахча, масалан, боьршнехи вход хуьлу, зударий вход хуьлу. Зударий вход йолчохь зударий бен болх беш бац, масалан, банк ю. Банк чу воьду хьо, справа боьршнехи вход ю, слева зударий вход ю. Масалан, кафе чу, ресторан чу воьду хьо. Справа боьршнех вход ю, слева зударий вход ю. То зударий болчохь зударий бен бац, зударий бен гуш бац. То есть дозанаш лардеш цигахь хилчхьана, дозанаш цигахь лардеш хилчхьана, зудчун ша болх бан бакъо юй аьлча, зудчун болх бан бакъо ю. Цхьа а галдаьлла цигахь хӀума а дац. ХӀунда аьлча иза ца хилча йиш йоцу хӀуманаш ду уьш. Ца хилча йиш йоцу хӀуманаш ду, хӀунда аьлча тахана зударий боцуша дӀадахалур доцу хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха шарӀано зудчуьнга болх ма бе ма ца боху. Я, масалан, чохь а хай, вахьа а хай, Ӏе ца боху цуьнга, масалан. Шен цо хьакъ лардеш хилчхьана, шен дозанаш цо лардеш хилчхьана, масалан, ягӀар яр лардан дезаш ду цо, балха ягӀар яр. ТӀаккха оцу балха тӀехьа боьрш нах хила йиш йолуш бац цунна. Боьрш нахаца цхьаьна болх бан йиш йолуш яц зуда. И доза а лардан дезаш ду цо. ТӀаккха цо беш болу болх, хьийдина суьнна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдинарг хӀун ду? «لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة», аьлла цо. Декъаза дийр ду шуна къам шайн гӀуллакх зудчун кера дӀаделла долу аьлла. Зудчун кера дӀадалар дуй гӀуллакх. То есть паччахь гӀоттер, я цхьанхьа министр гӀоттер. То есть цхьа куьйгалла дуй, доккха куьйгалла дуй, зудчуьнга дӀалуш дац. Жима куьйгалла-м дала йиш йолуш ду цуьнга. Там цхьа фирма хуьлахь, кхега хуьлахь, масалан. Но доккха куьйгалла дуй, и доккха куьйгалла дала йиш йолуш дац зудчуьнга дӀа. И цхьа хӀума ду, и цхьа хӀума ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина дерг. Амма кхидӀа дерг, дозанаш лардичхьана хӀума тега а цунна бакъо ю. Масалан, цех хьайоьлла, цех, масалан, цхьа хӀуманаш туьйкуш цех ю. Цу чохь меллиг зуда хуьлу, масалан. ТӀаккха, если цу чохь начальник боьрша стаг хилахь, оцу зударшна юкъахь цунна махьрам хуьлу, масалан. И цунна тӀейогӀург, дӀайоьдург цунна секретарь эр ду-кх вай, масалан, цунна махьрам хуьлу. Лардичхьана цхьа а хала ларло дезаш хӀуманаш дац уьш. Хала лардан дезаш дац, амма вайн тахана, вай шарӀанах гена девлла дера, вай эрча девлла дера, вай, масалан, пачхьалкхаш эрча девлла дера, тахана вайна цхьа тамашийна хета иза. Амма, масалан, даже базар хуьлу-кх вай. Зударий базар хила йиш йолуш ю. Зударий бен цу чу баха йиш йоцуш. Тахана йолуш ю-кх уьш. Саудияхь ю, кхечанахь ю, Ӏарбу пачхьалкхашкахь дуккханахь ю уьш. ТӀаккха больницаш хуьлу, масалан, факультеташ даже. Масалан, университетехь факультеташ ю, целый. Цхьанхьа боьрша нах хуьлу, вукханхьа зударий хуьлу. Ах, тахана вай дозанаш ларде боху вай. Кхин цхьа хӀума ца боху. Дозанаш ахь лардичхьана цунна муьлхха болх бан йиш йолуш ю зуда. Муьлхха болх бан йиш йолуш ю цо шена Дала гӀиттина долу дозанаш. То есть шен сий лардеш, шен дин лардеш. Дала гӀиттина, масалан, Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, боьрша стаг а, зуда а юьстах яла йиш йолуш яц. То есть юьстах дала йиш йолуш дац а шиъ. КхоалгӀа дерг шайтӀа хир ду аьлла цу шинне. ТӀаккха иза уже правило ю кхузахь. То есть боьрша стаг волччохь ша юьстах яла йиш йолуш яц иза. Хуьлийла машина чохь, хуьлийла иза балха тӀехь, башхалла а яц иза. ТӀаккха боьрша нах, зударий болчу меттехь, то есть вовшах гуш, къамелаш деш, пересекаться деш, иза а Дала гӀоттина доза ду иза. Цигахь а хила йиш йолуш яц зуда. ТӀаккха иза вай лардичхьана цунна цхьа муьлхха болх а цунна бан йиш йолуш бу, иза цхьа боьршнех болх ца хилчхьана, иза цхьа гина хала болх, физически болх, кхидерг. Иза ца хилчхьана, зударий болчу меттехь иза болх бан йиш йолуш ю. والله أعلم. بارك الله فيك. И Ӏелимашна юкъахь мелла къовсам болуш хаттар ду иза, масалан, Саудияхь болуш болу Ӏелимашна ма гош дацара и цкъа а. ТӀаккха иза цу юкъахьа дуккха а зенаш долу дела, я фитанаш долу дела. ТӀаккха иза, масалан, зудчуьра арайоккхуш хӀума долу дела, шен чуьра цӀера арайоккхуш, иза контроль кӀелара арайоккхуш, то есть и хӀуманашна тӀехула Ӏеламнаха магош дац, то есть билггал цхьа далил, хьадис, аят дан ма дац и деана, масалан, зудчун машен харка мегаш дац аьлла. Масалан, ша хӀинца, если вай говранца сравнить дича, или транспортица вай сравнить дича, масалан, говр зударша лелош ца хилла Делан Элчан заманехь. Я эмкал лелош ца хилла, иштта боьрша саг воцуш, масалан. Эмкал тӀе, масалан, шен и тӀегӀоттош йолу, и хӀовдачу тӀе а гӀоттае, цу чохь ехаш хилла зуда, масалан, я цхьа комнат санна жима. ТӀаккха цара шаьш лелош, юьрта юкъахь шаьш лелош хилла, вай Делан Элчан замо йийца йолуш бахьана ас. Цара шаьш, масалан, и дехьа-сехьа доьлхуш лелош хилла дерг, иза дукхачу хьолахьа, вир ду, виран тӀехь лелаш хилла боху зударий цхьана агӀор ши ког кхуссий, масалан. Иза деана ду Делан Элчан заманехьа, зударий цу тӀе ховшаш хилла аьлла. ТӀаккха иза Ӏеламнаха хьахдечу хенахь муха хьахдо иза? Масалан, Ӏумари заманехь, радияллаху анху, царинца зударшна отдельно некъ бина хилла Ӏумарс. То есть юьрта юкъахьа или гӀала юкъахьа зударшна ший лелаш меттиг хилла. Хьовсийша, балхам буьйцур бац вай. Некъаш даже Ӏумарса ший биркина хилла зударшна. ХӀунда аьлча оцу некъа тӀехь зударий бен хир боцуш. Оцу некъа царна зударий бен хир боцуш. Цигахь шайн вираз дӀайоьдург, хьайогӀург шен дӀа хьайоьдуш хилла. ТӀаккха тахана, масалан, фитан кӀезго хир долуш Ӏеламнаха хӀун олу? И сравнить дича, хӀинца говр сиха транспорт ю. ТӀаккха эмкал гена йоьдуш транспорт ю. ТӀаккха вира юьрта юкъахь лелаш транспорт ю. Иштта распределяться деш ю иза, масалан, если так распределить. Вира араяккха пайдан яц, я тӀам тӀийга а пайдан яц, масалан, я путешествие ваха а пайдан яц. ТӀаккха иштта цхьаболу Ӏеламнаха иштта распределять до иза. То есть, масалан, йоккха машен ю, оцу машенна, цунах замане хьовса уьш. ТӀаккха хьолане хьовса уьш. Цара и фатва лучу хенахь дуй, масалан. Тахана зуда арайолу машенца, цунна заправке яхча боьрша нах дуьхьал кхета. Тахана, масалан, зударий болуш заправкаш вай яц, зударшна некъаш вай дац. ТӀаккха, масалан, и хӀуманаш лардина хилча, фитанах и зуда ларъелла хилча, тӀаккха вайн атта дара иза, тахана, масалан, мегаш ду ала цхьа галдаьлла хӀума дац ала. Амма иза юха тӀаккха маслахьат, мафсадат, зе, пайда, зама, цу хӀумане юхадоьрзуш ду и вопрос дуй. ТӀаккха и ша и зуда, масалан, ослунгахьа машен тӀехь лелаш яц и ша. Цунна гӀуллакх боьрша саго дан дезаш ду. Цунна гӀуллакх боьрша саго дан дезаш ду. ТӀаккха, масалан, боьрша саг волуш йолу зуда ю-кх вай юьйцург. ЯгӀар, яр, ша ца лелаш, боьрша саги царна юьйцу. Ара а яьлла, масалан, новкъам иза илла-билла а ялийша йолуш яц машен тӀехь, ша боьрша саг воцчу йистехь. ХӀунда аьлча Делан Элчано мага ца дина зударшна путешествовать дан, йистехь боьрша саг а воцуш. ТӀаккха, масалан, иза новкъа иза ялийша йолуш яц, тӀаккха гӀали юкъа йоьдуш хилахьа, иза цунна цӀийндас дан дезаш ду, цунна гӀуллакх, хьажар, вахар, вар, масалан. ТӀаккха цӀийнда вацахь хӀун дан деза, хӀинца кхузахь ма-аллара. ЦӀийнда вацахь хӀун, иштта меттехьа маслахьате хьовсур ду. ТӀаккха, масалан, цунна автобус или общественный транспорт я такси лийца езахь, масалан, иштта хьолехь чулла а, цунна шена машен эцна лелачу гӀули дуй аьлча, иштта меттехь Ӏеламнаха магадо иза магадечара. А цундела, то есть цигахьа индивидуально рассматривать дан дезаш ду. Но обобщённо Ӏеламнаха хӀун олу? Обобщённо мегаш дац олу цара. Хьан ма елла неӀ олу цара. Хьан йиллича йоккха неӀ ю иза, боьха неӀ ю иза, фитан неӀ ю иза. Тахана цул тӀаьхьа, масалан, тахана машен ахь харк магадо зударшна. Цул тӀаьхьа уьш кур-кур машенаш эца буьйла. Яр хьайнех ду, яр хьайнех ду, тахана телефонаш муха хуьлу? Иштта кур-кур машенаш эца буьйла, цул тӀаьхьа царна цунах кхин а фитан хуьлу. Боьрша нахана а фитан хуьлу и зударий хьагуш за рулём. ТӀаккха вайн ма хаара тахана зуда, иштта цхьа, хьо тахана дуьнен тӀехь лелаш долу хӀумане хьаьжча, зуда кхоьллина йоций го-кх хьуна оцу хӀуманна. Тахана новкъахь просто хьуна геннара хьо дӀахьаьжча, къаьсташ хуьлу хьуна цу чохь ехаш ерг зуда юй, масалан, иза цунна ягӀар, яр, лелар, цунна, цо лелош долу хӀуманаш царна. Цунах ша зудчун болх бац иза. Зудчун болх бац иза. Хилча а, масалан, муха хир дара? Тахана вай ма-дарра дийцича. Масалан, шен йистехь, кӀетӀахь, масалан, юьртахь, я йисте туькан чу, масалан, цхьана ягӀан яцахь, жима транспорт хилийра цхьа, не знаю, электромобиль хуьлийла и жима йолуш. То есть цхьа фитан хила йиш йоцуш, я цунна цхьана новкъахь йиса йиш йоцуш, цхьа чӀург иккхиш, цхьана нахана кочех ца езаш, я, масалан, цхьана бензин доттагӀа ца езаш, цхьа иштта меттиг хилча, иза шен цхьа дозанаш чохь мегаш хир дара иза. Амма и неӀ хьайиллича, Ӏеламнаха олу иза, доккха фитанна, йоккха фитан неӀ ю иза. Цундела иза пайда зе а дусча, цу хӀуманна Ӏеламнаха иштта фатва ло-кх цигахь, валлаху аӀлам. Цигахь муха ду, ша хӀинца и, цунна хууш а делахь шен да мила ву, шен дех да олуш делахь цо, тӀаккха иза Ӏехош а дацахь и бер, масалан, я цо нахана гергахь ша окхун йоӀ ю бохуш дацахь, я кхун кӀант ву бохуш дацахьа, Цигахь цо иштта кхойкхуша аларх галдаьлла хӀума дац, масалан, дада аларх галдаьлла хӀума дац шен девашах, я шен дедех, масалан. Цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. Цигахьа деанарг хӀун ду, кхечунна тӀе причисляться дар ду. То есть хьо воций а хууш цунна кӀант, я цунна йоӀ, йоций а хууша, ахьа, масалан, со кхунна йоӀ ю олу, я цунна, масалан, фамилия хьан оьцу ахь, я нахана гергахь, нахага иза иштта дӀакхетадо ахь. То есть хьайн да волуш санна, нахана гергахь иза ахь гӀоттара, и ду цигахь Делан Элчангара деана долу хьадисга хьахдина дерг. Амма цо иза хьастош, я, масалан, цунна синтем беш, цо цунах дада аларха, кхойкхучу хенахь эр ду, кхойкхучу хенахь, я цӀе йоккхучу хенахь, цо цунах иза аларха, яра Ӏехош яцахьа, я кхо нах Ӏехош бацахьа, цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Ненца иштта хир ду. Ӏехош ца хилчахьана, кхо нах Ӏехош ца хилчахьана, яра наха Ӏехош ца хилчахьана, цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. Къуръан чохь ИбрахӀимса, Ӏалайхиссалам, шен девешаха, и Азар бохуш верг вуй, цунна цхьаболчара да хилла боху, иза цхьаболчара тафсиргахь деваша хилла боху иза. Аша муьлххачу агӀор иза хиллехьа, цо цунах Къуръан чохь «Я абати» аьлла. ХӀай дада аьлла цо цунах. ХӀай дада аьлла. ТӀаккха иза цунна деваша хиллехь дада аьлла, цо цунах да хиллехь дада аьлла, цунаха иза а цигахьа хьахдан йиш йолуш ду. ХӀунда аьлча дуккха Ӏеламнаха иза цунна деваша хилла боху. Ша аслунгахьа нехан зудчох куьг Ӏотта йиш йолуш вац иза, йоккха елахь, жима елахь. ТӀаккха вайн ма-хаъара къанъелла йолу зуда иза муха дийча аттогӀа ю. Но, масалан, тахана юьстагӀа валар эр дуй вай, масалан, уединиться дар. И уединение мегаш яц йоккха елахь зудчуьнца. ХӀунда аьлча обобщённый ду иза. Я цунах куьгаш Ӏитта мегаш дац, иза йоккха елахь, къанъелла елахь а. То есть иза нехан елахь а. То есть шен яцахьа а, иза цунна, масалан, къанъелла яр аьлла, цу тӀехьа снисхождение еана яц цу хьокъехь. Цундела цунна, Аллаху аӀлам, мер кхета мегар дац, но муха дийча, важа санна доккха-м хир дац, зудчох кхетар санна, то есть молодой зудчох мер кхетар санна. Амма и къанъелла елахь а цунаха иза магош, я цунна мер кхета магош деана хӀума дац. ТӀаккха иза, наоборот, мер кхетачул а иза дӀакхачадан хьажар гӀоле ду нахана. Иза дӀакхачадан хьажар, иза дӀадийца хьажар. ТӀаккха шен ма-хуьллу бахьанаш леладар, цунна йисте ца вуьйцу, цунах дӀауьттуш дуй вай ма леладарий. Валлаху аӀлам. ТӀаккха зуда маре яхча, зуда маре яханчул тӀаьхьа цунах жоьпехь верг цунна цӀийнда ву. Цунна ваша а вац, я цунна да а вац. Цунна цӀийнда ву цунах жоьпехь верг. ТӀаккха цо жоп лур долуш ду цунах. Цхьа шеко яц, шен йишина насихьат дар дика ду, цуьнга дӀаяккхийтар дика ду, цунна аьтту балехь. Амма тахана вай тахана вийцина волу даюс вуй, и даюс волчух тера ду цунна цӀийнда. Цуьнга басар хьокхича иза арайолуш валехь, арайолича валехь, я духи тоьхна арайолича валехь, я кечйина арайолича валехь, я духар доцуш арайолича валехь. И ара а йолуша, цунна реза а волуш иза валехь, иза даюс ву Делан Элчано вийцина волу. Делан Элчано вийцинарг ву иза. Цунаха, цунна тӀехь хир ду и жоьпалла. Иза цул тӀаьхьа ара юьйлуш хилахь, я кхунна ца хоттуш, я кхуьнга ца гойтуш, я кхунна ца хоуьйтуш цо и хӀуманаш лелош хилахь зудчо, окхун йишо, иза цунна цӀийнден терзан тӀехь хир ду. Валлаху аӀлам. Даюсигара зуда цӀе яле мегаш ду аьлла хӀума деана дац, Аллаху аӀлам. Иза ша къа ма дуй иза, даккхийчарах къа ду иза. Ша диясат юй, ша иза и ревность ца хилар ма дай, и ша зуда, зудчун хьокъехьа, и гӀийрат ца хилар ду и боьрша сагигахь. И гӀийрат ца хиларо, масалан, Захаби чу дуьйцу-кх иза. ГӀийрат ца хиларо, я, масалан, и зуда дукха езаро, хӀун до оцу боьрша сагана? Цо цунна уступкаш волла иза. ЦӀа духар тӀехь, цӀа духи тӀехь, цӀа кечъялар тӀехь. Цунна иза реза ярхьама, я цунна бохам ца бархьама, я цунна муьтӀахь хилархьама лелош ду цо иза. Ша иза цунна къонахалла гӀелъялар ду иза, цунна гӀийрат, цунна ревность гӀелъялар ду иза. ТӀаккха цунна ревность хилча, цо и дийр ма дацари, масалан, шен зудчуьнга нах хьийжийтар ма бацари цо, амма цуьнгахь болуш болу безам чӀогӀа хуьлуш хуьлу цхьаболчарна. Цхьаболчара къонахалла йоцуш, боьршалла йоцуш хуьлу. ТӀаккха цунаха и ша даккхийчарах къа ду аьлла, Захаби чу даккхий къиношах дӀатухуш ду иза, то есть куфр дац иза, я динах вухош хӀума дац иза, муха дийча. ТӀаккха цундела иза оцу сагана хьехам бан беза, и саг юхаверзо веза, масалан, кхето веза. Тахана, масалан, иза ламаз деш валехь, бусулба а валехьа, амма, масалан, хила ма везара къонах вац-кх иза, масалан, хьан йиши, масалан, йиш яхнарг, масалан, эр ду-кх. И цуьнгара зуда цӀе яло йиш ю аьлча, Аллаху аӀлам, иза цӀе яло йиш хир яц, и динах воьхна ца хилча. Динах воьхна хилча, тӀаккха ма иза цӀе яло йиш хир яра, валлаху аӀлам. Ну, муха дийча, нус реза а йоцуш дала бакъо хир ю аьлла ца хета, хӀунда аьлча зудчунна боьрша сага шинний хьакъ ма дуй беран тӀехь. Ткъа и бер цу ши реза а долуш, масалан, цхьаьнгга кхечуьнга леладайта дӀалуш хилча, масалан, Вай цӀахь ма леладарий. ТӀаккха дӀалуш хилча, и ши-шиъ реза хила дезаш ду. Ши-шиъ реза ца хилча, масалан, я да реза ца хуьлу, масалан, там, суйшин иза дӀадала, масалан, я оцу нана, зуда реза ца хуьлу, марвешин дӀадала, масалан, иза цунна хьакъ ду иза. ТӀаккха цуьнга хатта ца гӀоттуш, я цунна лаахь ца лаахь бохуш, цуьнгара бер хьадаккха бакъо яц, хӀунда аьлча иза зудчунна даккхийчарах хьакъ ду, бери хьакъ ду и. ТӀаккха иза не то что марехь йолуш, марера йоьхча а даже, ши дӀасадаьлча а цунна хьакъ ду иза. Цу тӀе хьакъ юьсуш, масалан, шарӀано вахьдиллина низам ма ду, и ши дӀасадаьллачул тӀаьхьа бер хьаьнца дуьсуш ду, муха дуьсуш ду, кхидерг, кхидерг. Ткъа цундела иза, Аллаху аӀлам, цунна бакъо яц, цунна бери нене хатта ца гӀоттуш, я иза реза а йоцуш дӀадала, валлаху аӀлам. Иза вай хьалха вийцинчул а хуже да юсу-кх иза, шен царна арайоккхуш иза валахь. Ша йоцуш хилча, ещё как-то гур дацара цунна. Амма иза ган а гуш, иза и цуьнан царна ара а ваьлла, и реза а волуш цу хьоланна, цуьнга боьрша нах хьа а хьоьжуш, цунах хьожа нахана дӀа а етталаш, и цунна йисте а ваьлла вогӀуш валахь иза, цуьнгахьа цо шена тӀе юбка йо еза, кхин цунна дан хӀума дац. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, кхин цхьа хӀума а ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билггал хьахдина ма дай, масалан, шена тӀе духи а тоьхна, шех хьожа а йохуш, араяьлла йолу зуда, цунна цхьа а теш ца оьшу шуна иза, нахаца лелаш ю шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть иза, и хӀун бохург ду иза, цо зина дина бохург дац иза, амма дукхачу хьолахь цара лелош дерг ду иза бохург ду иза. Цундела и хӀума ирча хӀума ду иза. И хӀума ирча хӀума ду, тӀаккха и хӀума лелош волу сага цунна зуда а ца оьшу, валлаху аӀлам. Ну, иза араялар ма дац и. Иза шен нахана гуш мел яц, шен машина чохь мел ю, чохь ма ю иза. Иза арахь яц иза. Нахана юкъахь яц иза. ТӀаккха тем более йистехь боьрша саг ву цунна. ТӀаккха я нахана цунах хьожа дӀаетталаш яц, я нахана гуш а яц. Иза ма дай, иза, масалан, шарӀано лардинарг. Ткъа цундела иза цу юкъа догӀур дац, цундела иза арахь лоруш яц иза. Ара яьлча, нахана юкъа йолуш елахь, нахах дӀахьакхалаш елахьа, масалан, ахьа ма баххара, шайшина цхьана цӀено чуьра вукху цӀено чу доьдуш хила мега аша, масалан. ТӀаккха кху чохь кечъелла, вукханахь чу дӀайоьдуш, цхьанхьа гуш яц иза, цхьанхьа кхийча яц иза. ТӀаккха ахьа ма аллара, машина чу гӀо, машина чуьра вукханахь, вукху кӀетахь машина чу Ӏаюрсаз. Иштта меттехь цхьа галдаьлла хӀума дац иза. Вай дуьйцуш дерг араялар, нахана юкъа ялар, фитан дар ду цуьнгахь, валлаху аӀлам. И цо болх беш йолу меттехьа, шарӀан дозанаш лардеш делахь, цунна болх бан бакъо хир ю, цунна цо шен цӀийнан де хьакъ кхочушдеш делахь. Цу меттехь боьрша нах балахь, масалан, ресторан чу, обычный ресторан чу, цхьана бекъаш йолуш, цхьа лелош елахь нахана юкъа, боьрша нахана юкъа йолуш. ТӀаккха дозанаш лардеш доцуш, иза делахьа, вай ма аллара, иза цу юкъе гӀур ду. То есть иза а шен зудчунах са ца гатдар, иза цуьнан цӀийнан да даюс хилар юкъе гӀур ду иза, хӀунда аьлча иза сагатта дезаш ву шен зудчун. Шен зудчун сагатта дезаш ву, шен зудчун фитан неӀарш дӀакъовла езаш ву иза. ДӀакъовла езаш ву иза. Тем более ша мацалла леш вацахь, я когаш беккхина, я куьгаш деккхина вацахь. ТӀаккха я заьӀапа а вацахь, болх бан йиш йолуш валахьа, иза бакъо яц цунна шен зуда дӀа а хецна, цхьана буьйсанна, масалан, 12 даллалца, бекъаш йолчу лела а лелича, тем более шарӀан дозанаш лардеш доцучу меттехь. ШарӀан дозанаш лардар ду вай дийцинарг. Иза общий правило ю, иза любой саго шена тӀе дуста дезаш ду. Тахана сан зуда болх беш ю, сан зуда болх беш йолу меттехь шарӀан дозанаш лардеш ду я дац? Ткъа лардеш делахьа, алхьамдулиллахӀ, лардеш дацахьа, тӀаккха иза юха тӀаккха окху вай дийцинчун кӀел гӀур ву, валлаху аӀлам.